Después del colapso cognitivo total de Donald Trump durante una asamblea pública anoche, donde pasó 40 minutos bailando en el escenario sin razón aparente, siguió con una de las peores actuaciones que he presenciado en el Chicago Economic Club hoy. No solo dejó al entrevistador atónito con varios momentos de confusión, sino que un monólogo particularmente alarmante dejó a la audiencia boquiabierta de la sorpresa. El silencio que cayó sobre la multitud era palpable, mientras todos permanecían sentados incrédulos ante la desastrosa exhibición de Trump. En breve analizaremos todos los detalles, pero primero me gustaría pedirle que le dé un me gusta a este video. Si desea ser parte de la comunidad que estamos construyendo aquí, presione el botón de suscripción. Realmente marca la diferencia y significa mucho para mí. Ahora, veamos algunos de los comentarios escandalosos que hizo Trump, que dejaron a la audiencia tambaleándose durante esta entrevista. You know, I took 2 cognitive tests, and I aced them both. I think that, frankly, people, regardless, should take, if they're 50 or 40, or I think people should take cognitive tests, not because of the age, but because of something else. Now, here's the problem. They say it's unconstitutional, okay? But I would love to see cognitive tests. I don't think she could pass a cognitive test. I mean, I've watched, I don't think she could pass a cognitive test. La retórica de Donald Trump sigue en aumento, con sus últimas afirmaciones de que Kamala Harris es incapaz de pasar una prueba cognitiva. La etiqueta repetidamente como una persona con bajo coeficiente intelectual, sugiriendo que tiene demasiado miedo para debatir o participar en entrevistas. Es casi como si estuviera proyectando sus propias inseguridades. ¿Acaso se reconoce a sí mismo? Este comportamiento subraya la realidad alternativa en la que reside Trump, alimentada constantemente por quejas y enojo. Lo que se suponía que sería una discusión sobre la economía y la agenda económica de Trump, rápidamente se convirtió en una lista de quejas y ataques personales. No solo atacó a la moderadora, sino que también atacó a Kamala Harris y a una serie de otras personas al azar. Este patrón de comportamiento es algo que podemos observar claramente en sus comentarios. And you know what they can do? The Mercedes-Benz will start building in the United States. And they have a little bit, but you know what they really are? Assembly, like in South Carolina. But they build everything in Germany, and then they assemble it here. They get away with murder because they say, oh, yes, we're building cars. They don't build cars. They take them out of a box and they assemble them. We could have our child do it. Ahora, Trump está apuntando a los trabajadores de la industria automotriz. ¿Cuál es la estrategia de campaña? Donald Trump no solo es uno de los peores candidatos de la historia presidencial, sino que también es un pésimo activista. Su mensaje es muy confuso, si es que tiene uno coherente. Atacar a los trabajadores de la industria automotriz, que son cruciales para su elección, muestra lo fuera de control que está. Simplemente no puede concentrarse, y eso es dolorosamente injusto. The US Justice Department is thinking about breaking up Alphabet, as Google likes to be known now. Should Google be broken up? I just haven't gotten over something the Justice Department did yesterday, where Virginia cleaned up its voter rolls and got rid of thousands and thousands of bad votes, and the Justice Department sued them that they should be allowed to put those bad votes and illegal votes back in and let the people vote. So I haven't gotten over that. A lot of people have seen that. They can't even believe it. The question is about Google, President Trump. Yeah, look, Google's got a lot of power. They're very bad to me, very, very bad to me. I mean, I can speak from that standpoint. They only have bad stories. In other words, if I have 20 good stories and 20 bad stories, and everyone's entitled to that, you'll only see the 20 bad stories. And I called the head of Google the other day, and I said, I'm getting a lot of good stories lately, but you don't find them in Google. I think it's a whole rigged deal. I think Google's rigged just like our government. Las quejas son interminables. Cuando se le pregunta si Google es un monopolio que debería ser desmantelado, la respuesta de Trump es predecible. Afirma que lo están censurando y que son muy malos con él. Lamenta que el Departamento de Justicia lo esté persiguiendo, lo que lo distrae de concentrarse en cualquier otra cosa. Lo único que quiere hablar es de sí mismo. Como Kamala Harris señala con frecuencia, ella está centrada en el futuro y en luchar por el pueblo estadounidense,
mientras que Donald Trump solo se preocupa por sus propios intereses. No se está postulando a la presidencia, está huyendo de la amenaza de la prisión y complaciendo a sus aliados ricos, incluido Vladimir Putin. Esta es la raíz de su ira constante. Siempre nos ataca a nosotros y a nuestra democracia, que extrañamente intentó defender durante una entrevista reciente. Como mencioné antes, la multitud se quedó en completo silencio, aparentemente aturdida por la audacia de Trump, mientras intentaba justificar los eventos del 6 de enero en este absurdo clip que se encuentra aquí. We had a term, peacefully and patriotically. These were people, if you think an election is crooked, and I do, 100%, if you think, the day it comes when you can't protest, you take a look at the Democrats, they protested 2016, they're still protesting it. Nobody talks about them. But if we protest, we want to have honest elections. You think the last election was honest? All the times it went to courts, the courts sided it didn't with go. They went to court, and the courts all said, you don't have standing. Nobody had standing. And it's hard, frankly, after an election for a judge, but they all said you don't. Nobody ever had standing. But the facts, if you take a look, I'd show you hundreds of pages of facts. People were angry. People went there. And I'll tell you what, they never show that. The primary scene in Washington was hundreds of thousands, the largest group of people I've ever spoken before, and I've spoken before. And it was love and peace. And some people went to the Capitol. And a lot of strange things happened there. A lot of strange things with people being waved into the Capitol by police, with people screaming, go in, with that never got into trouble, you know? I don't want to mention names, but you know who they are. A lot of strange things happened. But you had a peaceful, very peaceful, I left the morning that I was supposed to leave. I went to Florida. And you had a very peaceful transfer. This was... Está totalmente desconectado de la realidad. Es un individuo peligroso e inestable, que ha recurrido cada vez más a una retórica violenta y furiosa en su intento de manipular el miedo público en su intento por llegar a la presidencia. Hemos estado escuchando más de este comportamiento alarmante, pero ha surgido un ejemplo reciente que realmente pone de relieve la gravedad de la situación y debería suscitar importantes preocupaciones. Migrants from all over the place. You know, it's not just South America. We have people coming in from the Congo, large numbers from the Congo and Africa. They came in, as of last night, I was speaking to Tom Homan, 180 countries, people came in. They came from prisons and jails. They came from mental institutions and insane asylums, a step above. They came from the terrorists. We had large numbers of terrorists come in. When I was president, we had the strongest border in the history of our country. I built hundreds of miles of wall, and walls work, by the way. Hundreds of miles. We had the best numbers we've ever had. No creo que sea una coincidencia que Donald Trump mencione constantemente a los inmigrantes del Congo y Haití cuando intenta infundir miedo. Esta elección parece muy deliberada, especialmente en el contexto de esta elección. Y es particularmente preocupante que venga de alguien con un historial de retórica racista como Trump. Sus tácticas para infundir miedo han tomado un giro extraño, como lo demuestran sus recientes comentarios sobre una mujer que se encontraba entre el público. Veamos más de cerca lo que dijo. Killers are among the most evil killers. They will look at you down, the beautiful woman there, they'll look at you and they will kill you. These are seriously sick people. No solo señaló a alguien de la multitud para afirmar que los inmigrantes les harían daño, sino que también sintió la necesidad de especificar que matarían a esta hermosa mujer. Es simplemente extraño en este momento. Este comportamiento no solo es extraño, también es peligroso y debería preocuparnos a todos. Es absolutamente perturbador. Tim Walz captó este sentimiento a la perfección, destacando lo extraño que es que estas discusiones sigan sucediendo de esta manera. Los ataques siguen sucediendo como podemos ver aquí mismo. Necesitamos seguir abordando esta inquietante tendencia. How about this? Gavin Newsom, he's the governor of California. Newsom. He signed Newsom, I call him. Yeah.
But do you think... No, he corrected me. He corrected me. I said, that's the first time I've been corrected. There are CEOs out here, if they said those sort of things about a rival CEO, they'd be sacked. Do you think it's fine for a president? But they don't have to survive like me. They don't have to go through what I have to go through. There has never been a president that's been treated like me, so I have to fight my own way. Well, you made a very good job of... Lo que se suponía que iba a ser una discusión centrada en la economía, rápidamente se desplazó hacia Gavin Newsom. Luchó por mantener su foco, y cuando se le presionó sobre su agenda económica, titubeó por completo. No logró brindar ninguna idea sustancial ni aclarar por qué sus planes agregarían billones más a la deuda nacional en comparación con las propuestas de Kamala Harris, que han recibido elogios de los líderes empresariales de todos los ámbitos. Además, no pudo responder preguntas sobre su relación con Vladimir Putin, un tema que surgió durante la conversación. No, but these are big things. I have to mention them. Yeah, you just mentioned Putin, though, and this has been this controversy of the past week. Can you say yes or no whether you have talked to Vladimir Putin since you stopped being president? Well, I don't comment on that, but I will tell you that if I did, it's a smart thing. If I'm friendly with people, if I have a relationship with people, that's a good thing, not a bad thing, in terms of a country. He's got 2,000 nuclear weapons, and so do we. China has a lot less, but they'll catch us within 5 years. That sounds very much like you did talk to him. I don't talk about that. You talk about talking to Netanyahu, you talk about talking to these people. No he hablado con Putin, pero si lo hiciera, sería una decisión fantástica. Eso suena muy parecido a que ha tenido una conversación con Putin, ¿no? Esto hace que se levante la alarma sobre sus intenciones en la carrera presidencial, porque, por supuesto, tiene motivos ocultos. Tenemos que seguir denunciando estas preocupaciones todos los días, y seguiremos haciéndolo en este programa. Si quieres apoyar nuestros esfuerzos, no olvides pulsar el botón de suscripción.